Bible na sim chiangin na lunglut hun a om sek hia? Ahihkeileh lunglut khollou, i simte bang mangngilh pahpah chih bang om a om ut hi ve aw. Christian tamtakin, a tamzaw thamin hiai i tuah ahi. Hichi ziakin tamtakin a Bible sim bang ana tawp ua, sim peih nawnlou, ka lunglut lou ahi chi mawk in a. Himahleh tuni'n a, hiaite apatin bangchi suahtak di chih hiai ah genkhawm zual le i chi hi. SOAP Bible Study a kichi a. S i chih pen sim, Bible sim ding. O i chih pen a omdan enchian, omdan enchian. Bible na sim pen a omdan enchian ding. A pen ahihleh a zat ding dan ngaihtuah a, a zat ding dan gelhkhe ding. P pen ahihleh Pathian kianga thum ding chihna ahi maw. Hiai SOAP Bible sutna dinga a poimoh mahmah vante bang a i chih leh, na kianga a poimoh den ding a Bible ahi a, pen ahi a, notebook, ahihkeileh notepad na gelhna ding laibu, hiai teng kha na neih a poimoh dia. Huai ban in a, SOAP Bible sutna dinga pan i lak ding dan khenkhat. Bible i sim ding leh a koi mun ah, koi mun ah va sim di chih kha hong om in chin. Na room uh hiam, na gari sung uh hiam, koi mun ah na sim dia, na study room ah maw. Maw, na simna di mun kha na ngaihtuah masa ding a, huai ah na simna mun di pen na theih chet khit chiangin a, dak bangzah apat dak bangzah kikal ka sim dia aw chih pen, a huai pen kha gelhkhe di, na laibu a gelhkhe pah di. Tua na notepad, na notebook ah a bul, a first page khong gelhkhe pah di maw. Huai ah, kei Thang bang hileng Thang in, gari sungah, kei a bang hileh gari sungah, ahihkeileh gari mun ah, dak hiai zah apat hiai zah kikal SOAP Bible sutna ka nei ding chih kha gelh di maw, bul a masa penpen a, i laibu masa penpen a. Huai khit chiangin a, a ban ah Bible sutna dinga a poimoh mahmah ka gen, SOAP toh kisai a, bangchi zat ding, SOAP pen bangchi zat ding chi. S, sim ding, Bible sim ding kichi ahi a, hiai pen Bible na simna mun pen hoihtaka sim di, huai zoh chiang a gelhkhe di, na notebook ah gelhkhe di. Na simna Bible chang hiai ah, khat ka hong gelh a, Psalm number 1 verse 1 ah, Pathian limsakloute hoihsak banga om ngeilou a, mikhialte lampi ah leng dinglou a, musitte tutphah ah leng tu ngeilou mi tuh a hampha hi. Hiai bang na sim ahihleh, hiai pen kha na first page ne, na laibu ah, page ah na gelhkhiak di maw, hiai pen kha, na sim pen kha na gelhkhiak masak di. Hiai na gelhkhiak khit chiangin a, a ban ah hong paisuk dia, O hong hita, a omdan enchian di. Bible simna mun, na simna mun pen in a thutun bang hi hiam chih na etchian di. Bang a a gen noppi pen chih kha enchian di maw. I theihsiamna dingin a hiai ah ka hong gelhsuk nawn a. A omdan enchian. I et leh, huai ah en masa lehang, i Bible chang simna, Pathian limsakloute hoihsak banga om ngeilou a, mikhialte lampi ah leng dinglou a, musitte tutphah ah leng tu ngeilou mi tuh a hampha hi kichi ve. Hiai pen kha ka sut chiang a bang a di aw, ka sut khiak theih. Sut khiak theih bang hi dia leh hiai ah. I et leh, mi hamphate, English a i et leh blessed chi ve. Huaiziak a mi hamphate, mi vualzawl a omte, kuate ahi a chih gen nuam ei ve maw, hiai Bible chang bangin i et leh. Huai pen kha, hiai chang i cha gelhsuk di. Observation, a omdan na etchetna mun ah, hiai dan a gelh di nei ve. Mi hamphate kuate ahia, bang a ahihte, bang hihte ahia mi hamphate maw. Ahihkeileh mi hampha kuate ahia, blessed, who are the blessed person? What do they do? Bang a ahih uh chi ei ve hiai ah, i et theih dan in a en kik thak le hia. Ana leh, Pathian limsakloute hoihsak banga om ngeilou a, mikhialte lampi ah leng dinglou a, musitte tutphah ah leng tu ngeilou mi tuh a hampha hi chi hi ven. Huchi ahihleh, mi hamphate pen kha Pathian limsakloute banga om ngeilou a, mikhialte lampi ah leng dinglou a, musitte tutphah ah leng tu ngeiloute ahi mi hamphate chi ve. Hiai kha a gen nop ahi maw leh, a omdan a, i observation tungtawn a i muhkhiak pen. A chih leh application a zat dan pen a kha, hichia gen thei ei mimal a kila di maw. Mi hampha ka hih theihna dingin bang ka hih a poimoh a. Mi hampha ka hih theihna dingin chu Pathian limsakloute hoihsak banga ka om louh ding, mikhialte lampi ah leng ka ding louh ding, musitte tutphah ah leng ka tut louh ding. Hi mai, hiaite gelh khe suk di. Huai banah, huai i zoh chiang a kha, a tawpna kha P kichi chin Pathian kianga thum or prayer maw. Hiai a bang huai a na Bible chang simna tungtawn a na theihkhiakte tungtawn a thumna hon bawl tawm di nei ve. Hiai a bang hichi'n a ken kong gelh a. Toupa, nang hon limsakloute hoihsak banga om ngeilou a, mikhialte lampi ah leng dinglou a, musitte tutphah ah leng tu ngeilou dingin hong panpih in. Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Chih di maw. Hiai dan in kha zang suk lechin. A tawpna dingin a, hiai a SOAP pen kha, hiai SOAP pen kha na gelh chiangin a, S na gelh masa dia, huai mun ah sim, ahihkeileh scripture reading na gelh dia, huai nuai ah, na lai, na scripture, na Bible chang sim pen na gelh khiak di. Huai khit chiang observation gelh nawn di, huai nuai ah observation hong gelh nawn di chi'n a. Huai pen a kha a omdan enchian maw ei pau a, a omdan enchian di chi'n a, na observe dan pen kha hong gelh suk nawn di nei ve. Huai khit chiang application, a zat dan pen a leh, application chih huai nuai gelh suk nawn dingin, a zat ding dan. Nangmah mimal a na zat khiak ding dan gelh nawn di. Huai banah P, prayer, thumna, Pathian kianga thumna na neih pen bang leh, a neih di dan pen a nuai gelh suk nawn di. Hichi'n a Bible sim lechin, Pathian hong houpih lou chih om ngeilou ding ahi, hong houpih gige ding ahi. Hiai zang thei dingin Toupa'n hong vualzawl.